Kolosate kianga Paul laikhak bung 3. Gingtute dinmun leh omdan. Huchiin Khrist toh kaihthoh khawm a na om tak man un, tunglam a Pathian taklam a tu Khrist omna a thil omte zong un. Tunglam a thil omte ah na lungsim uh nga unla, lei a thil omte ah nga louin. Na sita ua, tuin na hinna uh Pathian ah Khrist toh selin a om hi. Khrist i hinna uh a hong kilak chiangin nou leng amah kiangah thupiin na kilak sam ding uhi. That un. Huchiin noumau a leilam thil deihna omte that un. Kingaihna, nitna, hukna, utna gilou, huaihamna, huai milim biakna ahi. Huai thilte ziakin Pathian thangpaihna thumang lou tate tungah a tung nak ahi. Nou leng tuma lam a huai thilte a na khosak lai un, huaite ah na kalsuan uhi. Koih mang un, himahleh tuin nou leng hiai tengteng, hehna, thangpaihna, huatna, gensiatna, na kam ua pau zahmohte koih mang un. Mihing lui ahi, a thilhih toh a suah kheta uh chih muin kuamah kizuausan tuah kei un. Mihing thakin na kivanta ngal ua, huai mihing thak a siampa batpih banga theihna a siam thakin a om lellel hi. Huaiah Greek mi leh Juda mi, zeksum leh sumlouh, melmak mite, Scythia mite, sikha noplente leng a om kei. Khrist bangkim hizawin bangkimah a om behlap lai hi. Kivan un, huaiziakin Pathian mi tel, mi siangthou leh deihtakte bangin, lainatna, lungtang migitna, kingaihniamna, thunuailutna, thuakzohna in kivan un. Kuapeuhin kua tungah leng thubuai nei le uchin, kithuak zou chiatin kingaidam tuah unla, Toupan a hon ngaihdam tak bangin kingaidam tuah chiat un. Huan huai tengteng tungah itna silh thuah un, huaiin thil bangkim kituak takin a gak khawm hi. Huan Khrist khamuanna in na lungtang uah vaihawm hen. Huai dingin pumpi khat a sap na hi ua, kipahna dan leng thei un. Khrist thu a hauhna teng toh noumau ah dimsak kei un. Pilna chitenga kisinsak leh kihilh tuah a omin, kipahna lungtang toh Pathian kiangah phatna late, Pathian late, khalam late sain om un. Huan na hih peuhmah uh thugen ah leh thilhih ah amah ziaka Pa Pathian kianga kipahthu gen kawmin Toupa Jesu minin hih vek un. Khrist innkuan omdan. Zite leh pasalte. Zite aw, Toupa ah a kilawm hun bang zelin na pasalte uh kiangah kiniamkhiak un. Pasalte aw, na zite uh it unla, a lak uah kihanhat kei un. Nu leh pate leh tate. Naupangte aw, bangkimah na nu uh leh na pate uh thu mang un. Huai tuh Toupa pahtak lam ahi. Pate aw, na tate uh hihnuak kei un, huchilouin zaw a lunglel kha ding uhi. Sikhate leh pute. Sikhate aw, sa a na heutute uh thu bangkimah mang un. Mihing hihkipak lelte banga mitmei nasem hilouin, lungtang sakhat a Toupa kihta kawmin na hih peuhmah uh mihing ading banga hilouin, Toupa ading zawin kilawp takin hih un. Toupa akipan a na itna gouluah ding na mu ding uh chih theiin, Toupa Khrist nasem na hi uhi. Thil diklou hihpan a thil diklou hihman a mu nawn ding hi. Mi khentuamna a om ngal kei hi.